今回カリフォルニアのディズニーランドに来るにあたり、クルックで予約をしようと思っていたのですが、ちょっとギリギリまでどうやって買おうか、何日に行こうか迷っていたので、その前にお友達の結婚式などで時間がなく、結局前日の夜に撮ろうとしたら時差があることを忘れていて、日本時間だともうすでに当日になっていたんですね。なのでクルックの検索が日本時間になってしまうので、当日にすでになっていて、予約をクルックでできませんでした。お友達に相談して直接ディズニーランドのサイトでチケットを取ることにしたのですが、何かのその不都合で全然予約というかチケットを買うことができず、13回カード決済をしてみたのですが、そこで止まっちゃうんですね。で結局カードのせいではなく、そのサイトの何かの都合みたいだったので、お友達がチケットのカスタマーセンターに電話してくれて、本人じゃないと難しいってことだったんですが、私が横にいたので自分の名前とかを言って取ることができました。めちゃめちゃ助かりました。ディズニーランド自体は当日でも買えるのですが、予約をしとかないといけないので、当日予約をして窓口で支払いをするという形ですね。予約をせずに来ると入れないということがあるというか、入れないのかな。なので皆さん気をつけましょう。クルックでは前日より前、2日前ぐらいに予約した方がいいと思います。本当に来れないかと思いましたが、来れてよかったです。ありがとう。苦手なんですが乗ってみようと思います。無理ですね、もう乗ることはない。ビッグサンダーマウンテンでしょうか、これ乗ってみたんですけど、やっぱり無理ですね。この系、絶叫系的なやつはもう乗らないと思います。3秒ぐらいしか目を開けてませんでした。ちなみにですね、ジーニーっていうエクスプレスパスみたいな早く乗れるやつを、追加で買ったんですけれども、私、皆様ご存知の通りソロ活でございますので、今回一人です。なのでシングルライドで大概早く乗れちゃうんですね。なのでジーニーで予約をできるので、そうするにはいいと思うんですけれども、普通に乗るにはお一人様には別に必要ないかもしれないです。コスト削減のために。いくらぐらいですかね、日本円で 4,000〜5,000円ぐらいすると思うので、なくてもいいかなと思います。次は何に乗ろうかちょっとな、まあ、悩みますね。絶対酔うやつ。インディ・ジョーンズコーナーです。そうします。かっこいいです。ハリソン・フォード、このワンピースかわいい、普通にかわいい。かわいい帽子。なんとなく時間が空いたので、ジャングルクルーズに普通に並んだら2日
少ないかと思ったら結構混んでいました。終わりました。お尻がベタベタな気がする。まあまあ短めのアトラクションでした。面白かったけど、ジャングル的なジャングルクルーズでした。カリフォルニアアドベンチャーに行きたいと思います。ホッパーなんで行ったり来たりできるので、それで行こうと思います。入りました。お土産屋さんかな。まずすることはお手洗い。すぐ入れました。けどもしかしてね、普通に並んで20分だよと言われたので、並びましたが、予約した方が良かったかもしれません。やっと入れました。Raise your hands now for security bio scan. Scan complete. Once in the system, your hand scan will give you clearance and the doors will open towards you. Please stand by. Hold on.And presto, the doors open for you. I now present to you Tanelier Tavon's private office. Part of the floor. To me from different parts of the galaxy, and after that, let's shoot this guy. Here he is, just flattering on a constant loop. It's a big motivation for me to escape. Ow! Ow! That was not part of the plan! What? Of course I escaped! For those of you who have not been paying attention, the name's Rocket, one of the Guardians of the Galaxy. に嫌な予感がします。絶
台の降りて落ちるやつ。しまった。めちゃくちゃ怖かったです。登って、じゃあ上がって下がる、上がって下がるの繰り返しのやつです。どう考えてもこの形状は、このゲージはそういう形状なんですよ。映画が好きなもので乗ってみたらやばかったです。面白かったけど、あの高さのところを多分登ったり降りたりしたんだと思います。めっちゃやばかった。まあ楽しかったけど、そして今めっちゃ空いているという。次スパイダーマン行きたいんですけど、時間間に合うかなという感じです。なんかお腹が空きました。This crazy alien juice stuff we have two particles and start tech. It all helps us develop really cool stuff like these spider bots, for example. Check it out, they have this really cool self-replicating feature. Because? This is awesome. Buddy, you could stop doing that now. But anyway, you guys are here today to help us test the web slinger vehicle. Using onboard tech, you will be able to sling webs just like my buddy Spider-Man. Peter, your presentation is getting away from you. All you gotta do is sling it on in the direction you want to shoot the web, and that's it. That's awesome.終わりました。スパイダーマン、お腹が空いたのでインディージョーンズの予約の前に何か食べたいのですが、ジーニーで予約してレストランで食べるか、ちょっとつまんでから行こうか悩み中です。今こちらではガーディアンズ・オブ・ザ・ギャラクシー乗って、でスパイダーマンに乗りました。ドクター・ストレンジに乗りたいんですが、時間がちょっと合わないので、またもう一回ディズニーランドの方へ戻ります。今回は耳を張ってみようと思ったのですが、やっぱり暑すぎて帽子かぶらないといけないのでやめときます。お店の形になっていると、
アイスとかもオーダーしとかないと買えないので、45分待ちとか。なのでこちらでこれ買ってみようかなと思います。諦めてこれと水にします。水どっかにあったから、とりあえず。こちらでモバイル予約しなくてよかったので、ジャングルジュレを買いました。税込みで6ドル、美味しそうです。次はインディアナ・ジョーンズ乗ります。予約しているので、あっちかな、多分。やりました。早いラインの方ですが、エイミーか、なった。いい感じ。ストレンジ来ましたが、まさかの芝居方式でしょうか。暑いな、危険。This is the astral ring. Hide it someplace to Romamu can find it, and for that, I'll need a powerful relic from the cabinet of Caballeros. Okay, if anyone knew what
impressed. Wow. Oh, it's too late now. Everyone here knows I'm the strongest Avenger, right? Yeah. Woo! Okay. I think I'm also the smartest Avenger. Woo! Wait, you think you're the smartest Avenger? Yes, and I will tell you why. All right. The brain is a muscle. And I have muscles here, and here. This is all muscle. So I'm basically covered in brains. You're way too generous, thank you. Okay, so that's not... Wait a minute, where did you get this? The Special Staff! Commanders and brothers, quickly protect the staff. To create the spectral shield, we must all harness our energies. Like this, everyone join me. And now, repeat this spell after me. By the power of... そうだったので、ここへ行こうと思います。どこでもいいと思ってきたら、とっても素敵なところに入っちゃいました。お腹そんな空いてないけど。あらら。Yeah, thank you.美味しそうなモロッカンチキンミートボール来ました。なんか適当に頼んだらちょうどいい大きさでした。お腹空いてないので、でも夜ご飯食べてないし食べようと思います。本当はバーなんでお酒とかも飲んだ方がいいかと思うんですけど、飲む気分じゃなかったのでアイスコーヒーにしました。食べてきます。どこからでも出れる。こっちから出てるのかな。出ちゃった。美味しかったです。モロッカンチキンミートボールでした。予約したモンスターズインクの時間過ぎてるんですけど、行ってみます。やっぱり少しはジーニーで予約すると早い気がします。If you are new to the area, the Monstropolis Chamber of Commerce would like to welcome you. While you're in town, be sure to... Please put off this program for a special report. A child is on the loose in Monstropolis. A human child! If witnesses are to be believed, there has been a child security breach for the first time in monster history. Oh, go, buddy, Dad!
かわいい。Then it grabbed me with the knife hook. And... Oh, boo, we gotta get you home. There's a kid here! A human kid!歩いていたら見つけました。